Shalom madihita salukna manami nanami dabigima hatani di bata di Masjid Salmentul Pultolu ayat 12 Rodi 22 do topik sai 00 do matan jahuba tu aka nama kabiari ibana dia mua kadungan sudedora makalo mohon asa daput ngolu na maduma ngolu na sonang na berbahagia na goklas ni roha jala berusaha do kita sia nasa gogo ng usaha asa buah asa dinggado ekonomita tinggan sekolata kareta udi jala dinggadoi di halomon di batah alai noy nagabi sukun di hita di dia jumpa kita kasogoni ido pinaingot ni pesalmentul tuluon ia pasu-pasu nasa sitongna dada haguguta sadiri alai persaurata doho tuhatta do berkat sejati tidak terletak pada kekuatan dan kemampuan kita sendiri tetapi pada hubungan kita dengan Tuhan Yesus. Molo taida di bukuon sada ende puji-pujian taringo Tuhan daunaton panggongomonio di bata di sadok portibion. Ibana do manopa, ibana majadihom, ibana mangaralcai, ibana marmudu-mudu, ibana manggonggomi, marhite gugudu hasona. Lam tarisihi manang tatakasi secara detail di Papua hadir do ibana di sudi partikian inganan sian pamutuan na do sudi na masa na di portibion nang digulu ni zolmate alani marhuaso di ibana ido baina didok side 00 do mata ni Jahoba tuaka nama kabiari ibana dia mau kadongan mulu nunga songoni nunga adong posmi rohani rata tu di bata tung halak nama tua mahalak nama baik Jahoba gabi di batana berbahagialah bangsa yang Allahnya adalah Tuhan. Songo dia do nama bain Jahoba gabi di batata parjodo imam bain di bata gabi narumikot menjadi prioritas utama. Mulu taida di Matius ono ayat 7 didok si sai jumulu malu duihamu raja di bata doho tati goranna dungi tabahonon nama akawadeng tuhamu. Artinya adong skala prioritas di ngudut tahun. Semua keputusan dalam hidupnya, baik tentang arah hidupnya, karakternya, hobinya, ekonominya, dia selalu bertanya kepada Tuhan. Nah, kedua hon, pajuluhun lomo ni rohani di bata. Asasien lomori rohata. Segala rencana hidupnya dipertaruhkan di bawah rencana Tuhan. Karena dia percaya Tuhan pasti memberi yang terbaik. Nah, petuduhon. Didok di Kolose 7 ayat 27. Manang di bahen sudi nai songanatu di bata. Artinya apapun yang kita lakukan, semuanya itu tetap mengarah kepada Tuhan Allah. Nah pasangan pun di bata mah pagawi pangatur jala raja di atas ninguduna. Nah upah poton muludung tapain Jahoba gabi di batata gabi halak nomor 2 mahita
Dakolan di pasu-pasu dagingon na jupak kita isaraing arta jabatan hagabion hamoraon hasangapon alai mertua gawi daputan dame sadum ketenangan nama baik kita tenang benget menikmati kebahagiaan alani dia mua kadongan nuaing tak sulit kita majolorohat ise do nagabi pusat ningulutan wai mulut tahida ya sapronum do saplupidu jojo di pangasawon kita jol madugu haguguta manang habuyuta ido baine didok adong padohan ni hina dia ni parangan na oda do hina tibul ni guna bahkan wain damu kadongan ilmu pengetahuan dok teknologi nagabe di batana muaing. Di jodoh kita marhiti tutukon asa bertransformasi. Ulan di batana di bagasan Yesus do sumber hangu duata na sasadai. Ido bandi dok di ayat 10 walu, ayat 20, ayat 22. Didok maka biari dok maka lunguton. Ada perubahan di dalam hidup kita. Alani bapo satan di batado kita sadarion. Molo olo kita marni batahon jahuba di bagasan Yesus Kristus. Didok biasa pulualu idama saya 00 do matan jahuba tua kana maka biari ibana akan maka lunguton asi ni rohana. Jala didok biasa puluh dosa propan. Bahkan didok saya manatap-natap do jahuba. Isarani muluta ida CCTV. Soni mah. Saya 00 manatap-natap marnida sudina. Namasa medanon. Atong manang ape namasa di nguluta unang mamabiar kita manang bobos. Alay ingok ma 00 matani jahuba tu kita. Asal maulu kita mambai Yesus Kristus gabi Tuhata. Amin.